Biarn. Sabes çò qu'es un arnapi? Non, sabes pas, non. E ben, tè, un arnapi en biarnés es un luserpet rabiós, un bestiòl, un mocin punk, un mocin coma la musica d'aquel jove grope occitan, quatre joves joines estudiants que sortisson de la fac de Pau, d'unes coma lo cantaire an quitament fach de collectatge, mas aquò los empacha pas de far autra causa que de polifonia, per exemple. Baissa, guitarra saturada, de vièla e d'un mocin d'acordeon tanben, e vaquí un arnapi puslèu engatjat. Pinderineta qui pinderinava, nico nhaco que l'espiava. Pinderineta que caiu, nico nhaco que l'au. Ben, nosauts qu'èm lo grop Arnapi. Arnapi que vòu díser qu'ei ua petita sarnalha de qui nhaca lo monde e ne dèisha pas jamei la causa, donc, e ben, que hèm punk rock, e lo noste punk qu'ei un drin aquò. Ben, nosauts que hèm un an de qui hèm musica amassas, que'ns èm encontrats a l'Universitat de Pau, e doncas, desempuish aqueste moment qu'avem decidit de hèr aqueth grop. Arnapi qu'ei Silva a la canta, Pèir a la baisha, Carlòt a l'acordeon e jo a la guitarra e a la programacion. Oui, oui, papa. Bah, être une fille dans un groupe de punk rock, bon, bah, c'est plutôt pas mal, on porte pas les instruments, j'ai trois messieurs attentionnés pour s'occuper de moi. Non, c'est plutôt chouette. Ben, uei qu'èm a Arsac, en Biarn, donc que vam participar au tremplin Hestiv'Òc 2008, entà jogar, entà poder participar l'estiu de qui arriba a Hestiv'Òc, a Pau. Qu'avem causit tres grops en Biarn e un grop en Bigòrra, lo grop Arnapi, per'mor qu'ei un grop qui s'at sembla estar significatiu de çò que la musica modèrna dab un estil pop rock, punk, qui existe adara en la musica occitana. Occitans qu'èm, occitans que demoraram, un pòble en luta, mes tostemps pacifista, mandam la reconeishença per nos. Tanben qu'an una demarcha militanta entà har víver la lenga, e açò qu'ei hèra important tà nosauts, los organizators, mes hèra important tau monde occitan tanben. Per nos! Macanica. Ouais. Et donc, dans son retour, moi, il me faut la séquence communauté, sa voix. La mia vertat, e aquò qu'ei personau, mes que pensi que la mia vertat que ne's pòt pas díder en ua auta lenga que l'occitan. Donc que son subjèctes sociaus e ligats tanben a còps a l'intimitat. Savoir d'où on vient, c'est une façon aussi de s'ouvrir aux autres. Donc on est un peu dans cette démarche-là. Et puis c'est bien de pouvoir être avec les autres qui parfois se laissent aller à pas parler français, à parler naturellement en occitan. Et nous, on n'a pas forcément de peine à les comprendre. On a un peu un problème à franchir ce cap de parler la langue. Alors, c'est un peu regrettable, mais ça viendra, quoi. Ben, au nivèu de l'experiéncia de la scèna, de l'empont, nosauts qu'avem, enfin, qu'avem encòra de tribalh, qu'ei segur, mes bon, que hèm totun tres o quate concèrts per mes, e tà un grop amator e joen atau, que tròbi qu'ei totun hòrt plan. Que cau deishar un pè corrent la faussa politessa, tà un libre parlar de largues incontinences. Atau e donc, que hèm lo chabròt, atau e donc, Ei vertat que qu'arribam ací, qu'ei un drin curiós. I a un mitan d'autes autes estiles, que i a endrets que jogam, qu'èm los mès calmes, que vam díser, dab grops de metal, de hardcore e causas atau. Aciu, bon, dab polifonia, que va cambiar. I a monde que diden que n'èm pas punk, aquò vertat, n'avem pas la cresta e tot aquò, mes que pensi que de vénguer jogar dab polifonias e tot aquò, l'esperit punk que i ei. N'avem pas lo look que vam díder, mes voilà. Cauari, urbari, pluas punhet tà França. Bah, arnapi tà jo qu'ei, en Gasconha qu'ei drin, com ditz, drin unic, pr'amor qu'ei lo sonque, a la mea coneishença, qu'ei lo sonque grop de rock en Gasconha. Cauari, urbari, estat de decadença. M'a pas tròp agradat aquera musica. Mes qu'ei un estile particular, que's pòt har, mes que cau los autes estiles tanben, pensi. E que pensi tanben que lo tèxte ne l'avem pas entenut, per'mor que i a musica tròp hòrta tà nosautes. E que pensi que los mots qu'an volut díser que son plan, e per'mor que sente la joenessa e la revòlta, drin. Vertat que i a un public, non vòu pas dire qu'ei vielh, mes qu'ei un public que n'ei pas acostumat, donc que hè estranh d'enténer la lenga occitana, e de costum l'entenem dab cants tradicionaus, que donc son pas acostumats, mes que cambia, que aumens que hè evoluar la causa. Oh, hey! Uei qu'ei la revolucion, qu'èm la fiertat de la nacion. Uei qu'ei la revolucion, desvelha eth pòble gascon. Uei qu'ei la revolucion, qu'èm la fiertat de la nacion. Uei qu'ei la revolucion, desvelha eth pòble gascon, que pòdi. E Arnapi qu'a sortit un disc capvariat, traparetz totas las entresenhas, las datas d'aquel grop sul lor siti internet.